Subscribe khaidi North East Karanji channel no, tai bell icon click khainani ta pokdi, sobse swkang information video manna. Master Topobroto Shiv bai nai naidi chini o koktwmao. Chwrai ani oroni student no bono ani chwraino dukha gwi bokhorok kotorma wng ha hinkhe bokhorok torsamani bai le leng hai sao bo mokol nukliya khunjurok nuk khwnaliya hinkhe leng hai sao hinkhe tubu kwbal ha hinkhe ang break time 12:30 rogo wngo hin sao hinkhe ang sogwi male ang siya. Principal rok bo ani number o call haya hi sao. Hingke tei? Principal rok bo ani number o call haya hi sao. Hingke ang le siya, ani bwsa twma wng tong wngkha siya. Chwrai yok ani phuru nahai le ha. Abro si siyo ani bwsa derajak. Hingke derajak chole maya bokhorok mihijak twma wng bole oro chwrai ano dukha khe khiklai rw hai. Yakung rok torsajak, bokhorok rok torsajak. Hingke sarsa tongkhe no kwbal ha, hingke ang direct no bono oro auto reserve nagwi hospital twlang ha. Hospital Tepaini hospital twlangmani. Ulo khe tamo wngkha? CT scan khaiyani hwnba si machine nosto wngo. 5:30 din khainai hwngo. Hingke aswk kwdwngma chwng tongmaliya, hai sakmaliya. Bus ba Agartala twlang se hwngo. Hingke ang samaya phang nai naigra ani loge kosi se kwrwi tei masa bwsa bo tongo, bwsai bo kwrwi, bwsai bo service khai tongo. Hingke ba ani guardian rok bo kwrwi thung para o mangsi. Hingke bono no. Hingke? Hingke? Akhe sister rok phaila ha, sister rok phaiwi master masa chubani phai ano. Yang. Acha, o master ni bumung tamo sai da ma? Master ni bumung tamo? Topu. Topu. Ha? Topu Broto. Ang siya borok ge. Topu Broto, tama ba? Topu Broto Sip. Oro school o phai sister rok phaiwi ano Agartala refer class di hin GB o hola ha, hingke ang boroni kok nawi no ano school ni master ang khainai, ang khainai hin hogwi ang boni kok nai thang ha, oro thangwi CT scan khai ha, CT scan khaimani loge loge CT report maya ko swkang si mwsang le nini bwsa deraya, mwsang ya kisa thwi buchuk buchuk ha omo haio. Sawino hakhe toi phaijak phil ha loge le lama o Bortola gandani sing je ano bwsak rok rongo hai, hai sok, ang bwsak se ani bwsak bo. O Topobroto Sip. Bo, ang bwsak se ani, ang bwsak se ani bwsak saka o hai ya. Hai ang bwsak khai mani hai, hai ya norwi tongo, hai khai tongo. Abo se hai mwkhang rok rongo, oro mwkhang rok hai. Bwsak rok hai rong bai ha, hai mwkhang rok hai motor rok su, hai swlwng kas khasi. Ang bahai khe sok pai sinai, ang bahai khe sok pai sinai, ang no bahai khe sok pai sinai, ani bwsak lengjak. Poisa se kwrwi, bwsak lengjak. Gari ono abo na? Gari ono. Gari bisingo no ama khe rompre sombre khai nai kha ta. Kota baji kha phuru? Hor kuthukma 10, 10:30, 11ta baji khna. Hor kuthukma hingkhe. Kone mote no sok phai ha hingkhe. Ang bono tabuk test khainai hai tongo hingkhe miya phuru je CT scan khaimani mungsa doctor bo phunukya ha, Agartala thangna khe phirok roi tongo. Ang khe siya report rok tongna hi thaka bo hingkhe. Tini phai ani bwsala phaini bokhorok chiyuk chiyuk sajak hingkhe ba ang. Hingkhe tongya private khe private phano phunuk sinai phai ha. Phaima si report phunukma si o je. Hingkhe tak o CT scan khaijakmani, boni sonography hai khe tongmani, bono phunukmani omo ya ho, report roni ho. Hingkhe report si kwrwi, ang bo phunukmani, kahai CT scan khai bini ho, oro Udaipur. Tepanya CT scan khaijak ha, 5:30 o manai hojak, hingkhe tabuk ang bwsa, miya phuru si bithi kaisa se masa ya kho. Hai takla lengjak. Tabuk nini chwrai nogo da? Nogo ya, toi phaijak doctor toi phaimani. Oro ani logini ba aro rokoroi rw hangkhe ang principal bai malaiyani thangjak. Hingkhe tabuk gotona hingkhe ang se bono details khe. Gotona hingkhe oro bukhuk Sumita Jamatia. Boni bwsai hastalo service khai tongo. Hingkhe orono bwsano phwrwngwi tongmani lekha hingkhe bwsala miya phoro kaisa accident school o wnglaimani bokhorok sakhaimani hospital thangmani. Hingkhe bukhuk Sumitra Jamatia no help khaina hoi school ni no master Topobroto Sip hinwi khoroksa chubanai hinwi oro Don Bosco Udaipur ni Agartala logornai thangmani, phiya ba phirok phro hor wngkha, aphro belai khe romprek soprek wngkha. Tabuk oro Udaipur ni je guardian rok bukhuk song belai khe wana laijak. Hingke obono no lukurokno kisa chubachu khaibana hinwi ma hwno. Tei boni logo bachana bagwi ang koi horjao. Omo hai khe mang chini borokno hanang penang jagai jagai omo hai khe sujugo omo hai khe khaio. Hingke oboni bagwino tini oroni bo o kokno kisa media no, media ni bisingtwi pirjak thung hinwi ma salaimani ta. Hingke FIR khaikhani rogo bono kisa chuba laikha hingke jotono pal pal halainai hinwi ma samani ta. Hambai. Hingke tabuk norok FIR khlai sinai hinwi no uansugwi tongna ble? Khlai sinai ang bono, khlai sinai. Ang swkang khe ang aswk khulok maya khanai ang bwsa bo haya, yang ba ang hai gani. Biyang bai biyang khainai, biyang bai biyang khainai, ang mungsa khai wana. Mane bwsa bo haya tabo, bwsai bo gana o kwrwi, omo hai ta obostha. Yang logi rok help khai di hono, ani bwsa haya tabo. Bokhorok se kotorma, omo hai singkhe elo elo sing tongo. Hingke school principal le tamo jawab rwkha, nono tamo kok phirok kha? Principal khe simi khwnai tongkho, hingke chwraino swkang nailai gra nai boni pore. O, je chwla hai mani school ni master bo ano hai khaimani bono ulo khailai nai hwngo. Swkang chwraino naigra nai. O master no khe saja nai bo de. Ang saja nai, ani bwsa nai, mungsa baya, mungsa baya rok khe phirok pai phai sa ano hai lama sosrok khai bo school ni master khe si. Hingke bo o school ni no master khlai tongo na, bo school no? Ang master khai tongkhu, ang bo bai aswk sini khaiya. Bung tamo bini? Topobroto Singh. Topobroto Singh.